Wih, lihat teman-teman, ada banyak sekali mainan berlumpur. Wow, lihat teman-teman, banyak sekali mainan tersusun rapi. Wow, sekarang ada mobil McQueen, kereta api cepat. Wow, lihat teman-teman, ada topeng Hulk, ada pesawat tempur. Wah, ada kereta api Thomas dan kereta api Monster. Wow, ada robot Gundam dan banyak-banyak mobil konstruksi. Wah, sudah ada keranjangnya teman-teman. Sekarang kita mengumpulkan mainan berlumpur. Let's go. Wow, lihat teman-teman, sangat berlumpur. Wow, lihat teman-teman, ini seperti mobil tangki. Wow, lihat lagi teman-teman, ini seperti truk sampah. Wow, lihat teman-teman, ini seperti mobil silinder atau mobil giling. Kita kumpulkan ya teman-teman. Wah, lihat teman-teman, ini seperti beko ekskavator. Wow, lihat teman-teman, sangat berlumpur. Wow, lihat teman-teman, sangat berlumpur. Wah, lihat teman-teman, sangat berlumpur. Wow, ini dia teman-teman, si mobil balap McQueen. Wah, sangat kecil, sangat berlumpur. Wow, seperti palu teman-teman. Wih, lihat teman-teman, ada kereta api cepat, sangat berlumpur. Wow, lihat teman-teman, ada Gundam. Wow. Wow, lihat lagi teman-teman, ini topeng Hulk. Wih, lihat teman-teman, ini kereta api Monster. Wah, lihat lagi teman-teman, ini ambulan. Wow, ini mobil balap teman-teman. Wih, sangat kecil, sangat berlumpur. Wow, lumpur hitam teman-teman. Wih, lihat lagi teman-teman, ini seperti mobil balap. Wah, lihat teman-teman, ini seperti kereta api Thomas. Wah, ini yang terakhir teman-teman, seperti pesawat tempur. Oke teman-teman, mainannya sudah habis kita kumpulkan. Sekarang kita mencari air bersih. Let's go. Wow, lihat teman-teman, sudah ada air bersih. Sekarang kita membersihkan mainan berlumpur. Wah, lihat teman-teman, apakah ini? Wow, ini pesawat tempur. Wadidaw, keren sekali. Wow, lihat lagi teman-teman, apakah ini warna merah? Wah, ini kereta api Thomas teman-teman. Wah. Wah, keren sekali. Wow, lihat lagi teman-teman, apakah ini? Wow, lihat teman-teman, ini mobil balap Tamiya warna merah, keren sekali. Wow, lihat teman-teman, apakah ini? Kita bersihkan dulu. Wah, ini kereta api Monster teman-teman. Ganteng kan gua? Wajir serem, Cok. Nggak usah mundur, nggak usah lagi. Bohong. Yang bener. Wah, keren sekali. Wadidaw, lihat lagi teman-teman, apakah ini? Wow, ini topeng Hulk teman-teman. One more. Wahau. Wis, lihat lagi teman-teman, apakah ini? Wah. Wait a second, Daryl. McQueen is in the... Warna biru, kecau. Wah, lihat lagi teman-teman, apakah ini? Wow, ini beko ekskavator. Wahau, keren sekali. Wah, lihat lagi teman-teman, apakah ini? Wow, ini mobil balap Tamiya warna biru, keren. Keren sekali ya teman-teman. Wow, lihat lagi teman-teman, apakah ini?
Wow, ini kawannya si Tayo teman-teman, si Rogi. Wih, Kekuatan mesin kalian. Wow, boleh aku minta? Belum. Kau harus menunggu yang lain. Tapi aku mau sekarang. keren sekali. Wah, lihat lagi teman-teman. Apakah ini? Wow, lihat teman-teman. Ini truk gandengan. Wah, keren sekali ya teman-teman, warna biru dan hitam. Wah, lihat lagi teman-teman, apakah ini? Wah, ini mobil tangki teman-teman. Wadidaw, keren sekali. Wah, lihat lagi teman-teman, apakah ini? Wah, ini kereta api cepat teman-teman. Wih. Wih, keren sekali ya teman-teman. Wah, lihat lagi teman-teman. Seperti robot Gundam. Kita bersihkan dulu. Wow, benar teman-teman. Ini robot Gundam. Wah. Forstamet mas, ikarorin ako ha. Hahaw. Wih, lihat lagi teman-teman. Apakah ini? Wah, ini bulldozer teman-teman. Wadidaw, keren sekali. Wih, lihat teman-teman. Apakah ini? Wah, ini mobil truk sampah teman-teman. Mantul. Wow, lihat teman-teman, apakah ini? Seperti tembak-tembakan. Wow, ini tembak-tembakan air sogan. Wih, keren sekali ya teman-teman. Oke teman-teman, video hari ini sampai di sini dulu. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya teman-teman. Bye-bye di video selanjutnya. Bye-bye.